lub sij hawm uas ya ntau xyoo uas peb cov laus peb tseem ua neej nyob rau teb chaws Los Tsuas mas peb mus xaiv nyab mas peb nyiag mus nyob rau zoov noog, seb tus ntxhais no puas zoo tiag tiag. Peb mus yam hais tias tsis muaj leej twg paub, peb ua hauv nraug ces peb ua tub sab mus nyob nraum noog. Yog peb mus pom tus ntxhais ntawd, yog tus ntxhais ntawd tsis tshua tsim txiaj, nws yog ib tug neeg pheej tsis tshua pab niam pab txiv, cas cas ncauj lossis tsis tshua mloog lus no ces peb tso tseg, peb tsis kam yuav poj niam. Ho peb ho mus txog rau yim twg uas yog tus ntxhais ntawd, tus ntxhais nquag, txawj hlub cov yau, txawj pab niam pab txiv, txawj hais lus luag ntxhi rau tej niam tej txiv, ces peb hais tias tus no zoo, xaiv nyab. Muaj ib zaug kuv nco kuv tus txiv ntxawm hais tias nws thiab nws tus phooj ywg nkawd mus tham hluas nkauj, ces nws mus nyas ces tus hluas nkauj ntawd nws tseem kib kib cov paj kws, nej puas paub tias cov popcorn lawv kib nyob rau hauv lub qhov cub mas lawv tsis muaj lub tais zoo li nej cov tam sim no, nrog cov niag tshauv cov niag ash, cov niag taws xwb. Ces lawv muab tso hauv ces tus twg nws phaj kiag nws pub no tawm plaws tuaj no ces nws cov kwv nthos nkaus lawm ces nws muab tus pas tais tais ib nplawg rau tus kwv ntawd, pub no tawm plaws tuaj ces ib tug nthos nkaus lawm ces nws muab tib ntaus kiag lawm. Ces nws pheej cem pheej yws pheej yws tias cov niag neeg tub nkeeg lossis cov niag neeg phem ntawm nej pheej los txeeb kuv cov paj kws no dab tsi. Ces nws nyob tib tug ces qhia neeg los los tshauv xwb. Ces zaum no ces nws signal rau kuv tus uncle no, nws signal nws tus friend rau tom ncauj ke ces tshuab lub raj, lub music, ces Hmoob tshuab tooj la tooj la no tom ncauj ke ces hluas nkauj paub tias, o, yog hluas nraug tuaj lawm no ces nws sawv tsees nrho tsuag tsuag tej no, hais tias cas los tshauv luaj tsuag tsuag tsam hluas nraug tuaj, hluas nraug nyob nraud pom. Ces nws txawm los tias, niam, yuav ua dab tsi na? No ntag lauj, niam, yuav ua dab tsi na? Tab sis tus paub lawm, tshuab tooj la tooj la tooj la pais deb zus deb zus deb zus puag nram ncauj ke tsis tuaj ntxiv. Cov ntseeg sawv daws, Vajtswv xaiv peb, Vajtswv xaiv yam, Vajtswv haj yam paub, Vajtswv saib peb sab nraud xwb, Vajtswv twb pom peb sab hauv hais tias peb yog tus neeg zoo li cas, peb yog tus neeg nquag lossis peb yog tus neeg tub nkeeg, peb yog tus ua tub sab los peb yog tus muaj lub siab dawb. Vajtswv yeej paub huv tib si lawm. Yog li no zaj hnub no peb yuav mus sib cog kawm uas Vajtswv txoj lus mus tas tus nyeem, kuv twb muab nyeem ua lus Askiv lawm, kuv yuav muab nyeem ua lus Hmoob. Zaj no kuv muab rho ua npe hais tias tshuaj koj lub siab, hais tias search your heart, tshuaj koj lub siab. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Phau Nkauj tshooj 139 nqe 23 thiab 24 no hais tias, Vajtswv thov koj tshuaj kuv kom paub kuv lub siab, thov koj sim kuv thiab, thov koj sim kuv siab nthuav tej uas kuv lub siab xav saib zoo li cas. Thov koj saib kuv lub siab, saib puas muaj qhov txhaum li cas, thiab thov koj coj kuv taug txoj kev uas nyob mus ib txhis. Thaum peb nyeem zaj no mas actually tus yawm saub ntawm no mas yog huab tais David thiab Xalumoos nkawd ob tug txiv tub sau txog zaj no piav txog rau peb tias, nkawd mas peb paub tias the founder of faith yog los ntawm nkawd ob tug no. Es yog li ntawd nkawd thiaj li hais tias, tus Tswv, kuv zoo tsis txaus, thov koj tshuaj kuv no tias. Nyob rau hauv uas nim no phau Vaj Lug Kub hais tias, God's word no mas hais tias examine me. Nyob rau hauv phau uas Nim no New King James Version tias search me, tshawb kuv ntag. Exam no mas nej cov kawm ntawv mas nej yeej paub tias thaum yus kawm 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 lawm mas lawv yuav tsum test yus thiab exam seb yus paub npaum li cas. Yog li ntawd, ob tug no nws thiaj hais tias yus txawm yuav zoo npaum no los zoo tsis tau txaus thiab. Yog li ntawd Vajtswv, thov koj sim rov qab tshawb xyuas kuv thiab seb koj paub kuv, koj test kuv kom paub txog seb kuv lub hlwb no paub npaum li cas, hlub koj npaum li cas. Ua li ntawd, yog kuv yog tus neeg uas nyob rau qhov no mas nws nyob nqe 24 mas nws hais tias, see whether I am on an evil path, hais tias kom paub seb kuv tseem taug txoj niag kev phem los, kuv taug nyob rau txoj niag kev phem los. Yog li ntawd qhov kawg no nws thiaj hais tias, then lead me unto everlasting path, hais tias coj kuv, thov koj coj kuv mus rau txoj kev uas zoo lossis txoj kev kav mus ib txhiab ib txhis xwb. Cov ntseeg sawv daws, yog peb yuav saib hais tias tshawb xyuas thiab search lossis exam no, muaj ib yam no kom peb to taub. Thaum lub sij hawm uas peb muaj ib yam disease nyob rau hauv peb lub neej lossis peb lub body, peb mus xyuas cuag leej twg? Peb mus cuag cov physician lossis doctor. Es peb mus rau lawv mas lawv yuav tsum tau ntsuas, lawv yuav tsum tau xyuas hais tias koj mob dab tsi. Lawv yuav tsum tau paub thiab yuav tsum tau to taub txog tej ntawd. Mas yog li ntawd lawv search mas lawv thiaj li paub mus rau qhov step lossis qhov chaw hais tias yuav, qhov healing yuav heal li cas, yuav kho koj li cas thiaj zoo. Yog li peb muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no mas peb muaj two different kind of disease, yog spiritual disease thiab physical disease. Es yog thaum peb muaj qhov uas nim no physical disease no ces zoo li puag ta kuv piav rau nej, es kom peb to taub hais tias thaum mus txog mas tus doctor ntawd mas nws yuav tsum muab lub mloog coj los mloog thiab nws asking question, ces nws search hais tias, oh, koj yog cancer, koj yog leukemia, lossis whatsoever, yog qhov physical disease nyob rau hauv koj lub siab hauv no. Es nws thiaj paub, thaum nws paub lawm mas nws thiaj hais tias, I will help you. Kuv, nws mam li prescribe cov ib qho tshuaj rau koj, nws muab prescription rau koj hais tias, ok, koj yuav tsum take qhov no, koj qhov problem yog li no ces koj yuav tsum take qhov no. It is a proper medicine will cure you. Hais tias yog tsis muaj cov tshuaj ntawd ces nws yuav pab tsis tau koj, ces koj yuav zoo tsis tau, ces koj qhov cancer yuav loj hlob, ces yuav mob zuj zus mob zuj zus tuaj. Tiam sis qhov uas nim no yuav pab tau koj ces yog cov tshuaj ntawd yog cov yuav cure, ces thiaj pab zuj zus pab zoo koj, es koj qhov sickness lossis koj qhov problem thiaj nkaum. Qhov ntawd yog ib yam uas nyob physically uas peb paub hais tias koj thiab kuv peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no yug kiag los xwb ces tus doctor yeej exam koj lawm, ces qhov ntawd peb yeej paub meej meej thiab peb yeej paub li ntawd peb yeej to taub. Tiam sis zaum no mas peb tsis tham txog qhov ntawd, qhov ntawd tsuas yog ib qho example lossis ib qho illustration kom peb paub hais tias nim no yog kev tshuaj xyuas teeb meem qhov physical disease. Peb xav tham mas yog ntawm Vajtswv txoj lus no mas hais txog spiritual disease, hais txog sab ntsuj plig uas peb muaj teeb meem txog sab ntsuj sab plig. Ua cas hauv peb lub neej sib pheej muaj teeb meem ua luaj? Ua cas peb tej poj niam tej txiv pheej sib pheej yuav xav li peb xav, peb pheej yuav ua tsim teeb meem rau lwm leej lwm tus ua luaj? Ua cas peb nim no tsis xav hlub peb tus poj niam ntxiv li lawm? Peb tsis xav hlub peb tus txiv ntxiv li lawm? Ua cas peb tsis xav ua peb tej hauj lwm ntxiv li lawm? Peb puas siab puas ntsws, peb lub siab lub ntsws no mas tsis nyob qhov qub li lawm? Ua cas peb lam hais lus phem rau peb tus phooj ywg? Your friend is good friend. Why you say such word to her? Because you have a disease, spiritual disease inside of yourself. Peb muaj tej teeb meem. Yog tej no mas yog yuav kom ua nim no Vajtswv los search peb hais tias, search me, O Lord, if you You better be know what you do. It's not good. If you be that kind of person, it's not acceptable to God. Puas tas ob tug niam tsev los mus hu nkauj hais tias yuav kwv khaub lig ntau nrog koj mus, koj yuav mus qhov twg, koj yuav kom mus qhov twg los yuav nrog koj mus. Do we know that? Are you really sure that you are will carry your cross, follow Jesus? Yuav mus kev nce toj tis hav los yuav mus, mus txoj kev txom nyem tau zoo los mus no lawm. Tiam sis mas I'm not sure hais tias peb puas yog ready li ntawd tiag tiag, peb puas kam ua li ntawd tiag tiag. Peb yuav yog ib tug neeg zoo tiag tiag. Mas hnub no ua li puas tas peb cov twb kawm txog Jeremiah lub neej, hais tias lawv txawm muab koj coj mus tsau av los xij, lawv muab koj tsuj, qhov tsau av no tsis yog tsau xwb, lawv muab koj tsuj, stab you down into the mud. Hais tias zaum no ces koj tuag kiag, muab phom taw kiag rau koj los koj tias, praise God, kuv yuav kwv kuv tus ntoo khaub lig nrog koj mus. Thaum peb muaj qhov spiritual disease ntawd lawm es peb muaj mentally, qhov txhawj kauj ruam na, peb mus rau qhov mentally mas yog thaum peb nyob tom tsev mas ua li tus ntxhais puas tas kuv hais, thaum lub popcorn mus pab pib mus tuaj mas ib tug sister ib tug brother thaum ntawd mas pab. Tiam sis thaum peb tuaj txog tom church no peb hnav zoo zoo, yeah, I'm a Christian, I can sing. Peb ua, that is acting. Come on, my dear brother and sister, qhov ntawd yog koj txoj kev, koj lam dag xwb. Koj twb tsis tau ua zoo, koj tsis tas yuav hais rau Vajtswv kom Vajtswv yuav search koj, rau qhov Vajtswv twb paub koj lawm. Koj lam dag koj cov niag kwv tij ntseeg xwb, koj acting xwb. Something is not real. Something is not last for your life. Thaum twg koj mus, koj muab tej teeb meem ntawd, koj ua ib ntus xwb koj tso tseg lawm. Koj lam tuaj church xwb ib ntus koj muab tso tseg lawm. Tus luag hais tias tuaj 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 no, tias, oh, because my sister, oh, because my father, oh, because my dear love over there, so I have to be there. Tiam sis koj lam tuaj ib ntus xwb, koj twb tsis kam tuaj lawm. Vim yog li cas? Vim rau qhov koj act, koj qhov mentally problem, koj tsis really true connected txog rau Vajtswv. Es yog li ntawd qhov ntawd yog something that peb pom tias peb tiag li no yog money can buy. Yog thaum koj qhov act no mas peb txhua tus yeej ua tau, rau qhov nyiaj yuav tau. Hais tias koj tuaj, peb them nyiaj rau koj, koj ua yam no, o yog zoo siab kawg tuaj. Tiam sis yog hnub twg nyiaj tu lawm ces tsis ua lawm. Qhov ntawd yog money can buy, qhov ntawd yog acting, qhov ntawd yog something can buy you. Ces qhov ntawd yog ib yam peb thiaj li pom tau tias nws zoo tsis tau txog. Qhov ntawd tsis tau tsim nyog peb yuav hais rau Vajtswv hais tias, oh Lord, search me, examine me. Peb tsis tau ua tsim nyog rau li ntawd. Yog tej yam zoo li ntawd yog tej yam peb tsis commit rau es peb lam ua xwb, ua ib ntus ces peb yuav mus tso tseg lawm. Mentally search mas yog ib yam uas yog peb pom tau hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no mas yog thaum ib tug neeg twg uas yog koj tus yeeb ncuab, nws raug ib qho teeb meem mas koj ntxub ntxub nws mas koj tseem hnyo nws thiab, koj tseem tsim nyog tshaj plaws li, nws ua phem ne. Koj puas paub hais tias koj hnyo nws li ntawd twb yog vim koj zoo tsis txaus koj thiaj hnyo nws. Thaum koj tus yeeb ncuab raug teeb meem, Vajtswv tsis coj li ntawd rau koj, Vajtswv tsis hnyo. Vajtswv hais tias thov Vajtswv, Vajtswv txoj lus, thov Vajtswv rau koj tus yeeb ncuab. Even nws yog koj tus enemy, pray for him. May God protect him. May God change his heart, and his heart will not be evil to you. Yog li ntawd qhov ntawd yog qhov thiaj li yog es koj tseem hnyo nws, koj tseem hais tias tsim nyog kawg lauj, koj tom neeg koj mas yog kuv tus yeeb ncuab, Vajtswv tsis txawm koj. Xyov yog koj yuav zoo los yog vam meej yog tus zoo na. Yog li ntawd peb yuav tsum tsim nyog paub li ntawd, es yog peb nyob rau hauv lub neej peb tseem hnyo lwm tus, lossis ib yam hais tias luag ua rau yus es tseem mob mob yus lub siab mas khi rhe tias cas yuav mob ua luaj no ces yus twb paub tias yus zoo tsis txaus. Es qhov yus kom Vajtswv tshuaj yus tsis tau tsim nyog tshuaj li rau qhov yus zoo tsis tau txaus. Yus yeej tseem muaj teeb meem nyob rau hauv yus lub neej tas zaj tas zog li qhov Lossis luag ua ib yam rau yus mas yus nco mas nco ntev tsis ntev li, chim rau hauv yus lub siab mas. Nim no ib txhia mas kuv nrog tham hais tias, yeah, I forgive but I cannot forget. Yus tsis hais li ntawd. Yog no mas kuv twb, yawg twb ua yam no phem rau kuv, kuv yeej tsis nco qab, kuv yeej forgive yawg los kuv tsis suav txim rau yawg, tiam sis kuv lub hlwb tseem nco ntsoov. Why don't you forget it? Ces koj tseem tsis tau forget ces txhais tau tias koj tseem tsis tau forgive thiab. You see that? Cov ntseeg sawv daws, thaum mentally Vajtswv yuav los mus peb spiritually mas peb yuav tsum kho peb cov teeb meem no. Peb tseem muaj tej no ces txhais tau tias hauv koj lub neej thiab kuv lub neej peb dawb huv tsis txaus rau Vajtswv li. Es peb yuav tsum tsis txhob muaj tej no nyob rau peb lub neej lawm. Es ua cas koj tus poj niam tsis mloog koj lus no? Cas koj tus txiv tsis mloog koj lus no? Ua cas tseem muaj kev sib chim sib ceg sib ntaus nyob rau hauv lub neej thiab no? Yog li ntawd twb qhia rau hais tias koj tseem zoo tsis tau txaus. You are not good enough for God to search. Why you say, examine me, O Lord? You are not good enough. Peb yeej zoo tsis tau txaus rau Vajtswv tiag tiag. Zaum no thaum peb ho mus txog qhov mentally uas nim no search ntawd tag lawm, qhov no peb search, es peb hais tias yog spiritually search, uas yog sab uas Vajtswv mus search peb haj yam txaus ntshai. Vajtswv txoj lus no hais txog hais tias, any weaknesses in me, hais tias, you know my thought, lossis hais tias, lead me to the everlasting. Es yog peb yuav mus txog li no, puas yuav nyuaj mas? Vajtswv tus Ntsuj Plig actually ua dej ua num rau koj, nws ntsia ntsoov koj. Hnub no koj ua ib yam hauj lwm koj ua zais tsis rau koj, neeg tsis paub, tsis muaj leej twg paub pom txog koj txoj kev xav, tiam sis Vajtswv paub. Peb es muaj ib nyuag yam hauj lwm xwb es hais tias, kuv busy heev na, kuv tsis khoom li no, peb twb paub tsis txog tias peb muaj teeb meem, tiam sis Vajtswv twb paub peb muaj teeb meem. Es qhov nws lwj lwj nyob rau hauv peb, peb lam muab kaw cia nyob rau hauv koj tus kheej zoo nkaus li ib lub niag thoob uas cov niag sewer liquid nyob, tswj phem tiag tiag. Uas koj mus qhib kiag no tsw li tsw koj feem xwb. Es hauv koj nws zoo li ntawd xwb. Hauv sab ntsuj plig es Vajtswv los saib, Vajtswv tus ntsuj plig los saib, Vajtswv pom qhov ncauj thiab pom qhov ntswg, Vajtswv twb tsis kam muab pom. Yog li ntawd yog ib yam uas peb txaus peb ntshai hais tias peb yuav tsum tsim nyog, peb yuav tsum tsis txhob coj lub neej li. Es Vajtswv tus ntsuj plig yuav los mus nkag rau koj li cas mas? How the Spirit, the Holy Spirit guide your life? Because you are so ugly, you are so stinky. Es koj yog ib tug neeg uas phem zoo li ntawd, es tsw zoo li ntawd, es yog li ntawd Vajtswv tus ntsuj plig yuav ua cas nyob rau koj, nws yuav example rau koj? No way. Nws yeej tsis kam nyob rau koj li. Tos li koj lub neej thiab kuv lub neej, peb muaj lack qhov, peb lack qhov spiritual guidance lossis yog peb muaj problem nyob rau peb lub neej ntawd twb yog vim peb tsw phem heev, peb qias neeg heev, peb tsis zoo siv rau Vajtswv li. Peb lub ncauj mas peb hais tias, kuv mam ua, kuv mam ua no. Vajtswv txoj lus hais, nws ob tug tub, ib tug leej txiv txib tias, txiv, kuv mam, tub, neb mus ua no. Tus hlob tias, txiv, kuv mam ua. Hais tias, koj mus ua no. Tus yau tias, kuv tsis ua. Tab sis tus hlob tias, kuv mam ua, kuv mam ua, tab sis nws tsis ua. Tab sis tus yau hais tias, tsis ua no, tab sis nws mus ua. Es peb yog ib tug neeg lees rau ntawm Vajtswv tias kuv mam ua, kuv mam ua, es peb tsis kam ua. Es qhov ntawd peb yuav zoo rau Vajtswv siv li cas? Qhov ntawd Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav coj peb li cas no? Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav nrog rau peb li cas no? Es peb lub neej es pheej muaj tej teeb meem sab nraud tas zog tas zog los rau peb, peb twb tsis kam Vajtswv tus Ntsuj Plig los nrog peb nyob, Vajtswv yuav exam rau peb li cas no? Vajtswv yuav ua cas kam uas los nrog peb nyob, yuav coj hais tias, neeg, koj lub neej yuav zoo ces mus li no, Dara, koj lub neej yuav zoo ces ua li no, es tus ntawd twb tsis muaj nrog koj ne, Tus ntawd twb tsis kam es tsis has koj ne, vim rau koj, koj muaj teeb meem ne, koj twb tsis kam nws ne, kom nws los nrog koj nyob ne, koj muaj teeb meem, es koj muaj teeb meem xwb. Cov ntseeg sawv daws, without the Holy Spirit leading your life, and how will you be a purity to God? Vajtswv txoj lus hais tias without faith, it is impossible. It is impossible to please God. Dhau ntawm txoj kev ntseeg, koj twb even tsis tau los muaj kev ntseeg, koj tseem muaj problem na. After you fix your problem, and faith will step up. And then without faith, it is impossible to please God. Es yus tuaj hauv church no, es yus lam tuaj vim yus tus txiv tuav dej num, vim yus tus poj niam tuav dej num, vim yus raug ib qho dej num xwb. It's not even going to that step. Qhov step uas peb yog godly search. It must be trust by man first, and then God will trust you. Kom peb paub li ntawd. Es peb niaj hnub hais tias, luag koj mus tom tej no hais tias, o, koj yog ib tug ntseeg los? Yeah, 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 kuv yog ib tug ntseeg. Yes, you claiming you are a believer, but truly is God has believe you or you believe God? That's a question. If you believe God, that means not enough. Must be God believe in you. That is why we need to move on. Es peb yog ib tug ntseeg, yog tus twb ntseeg neeg twb tsis ntseeg yus, yus ua tes yus tej dej num los tej tseem tias, nais mas xyov, ntshe tsis khwm lawm. Tseem muaj neeg hais li ntawd rau koj, Vajtswv yuav ua cas ntseeg koj lawm? Yog thaum hais tias noob neej tus twg los saib tias yawg zoo heev na, nais mas nej puas paub, yawg yog ib tug neeg zoo no, zoo heev na, yawg ua tau kawg, tus tod ua tau, tus pem ua tau, leej twg los ua tau, tus ntawd Vajtswv tseem hais tias xyov ua tau no na. Es qhov ntawd puas yuav zoo siv? Es peb niaj hnub xav txog ntawm peb tus kheej xwb, es twb tsis muaj leej twg ntseeg peb li, es Vajtswv yuav ua cas ntseeg peb? Peb qhov neeg character es yog wrong character, es twb tsis follow Vajtswv qhov guidance li. Peb twb tsis kam mus nyeem Vajtswv phau ntawv ntawm no li, es Vajtswv txoj lus ntawm no los peb twb tsis kam mus nyeem li. And how do you know that your path is the right path though? Yog koj yuav tsum tau paub hais tias kuv coj tau tsawg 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 tsawg. Niaj hnub niaj hmo nyeem rau no thiab meditate thiab mloog Vajtswv tus ntsuj plig hais tias, God, am I going to be wrong or right? Please help me. Ask Him every day. Es Vajtswv mam coj koj, mam li qhia koj zuj zus, koj lub neej mam li zoo zuj zus, zoo zuj zus, zoo li kuv hais nej, zoo li tus niag uas nim no cartoon lossis ib tug niag uas puppet lawv muab nej, Vajtswv mam li muab tes kom koj tsa tes no los koj mam tsa tes, mam li txhais ruam no los koj mam txhais ruam, mam mus ib kauj ruam no xwb. Vajtswv tus ntsuj plig no mam qhia koj li ntawd mas koj mam mus mas lwm hnub koj thiaj li txawj mus kev, koj thiaj li ua tau Vajtswv tej dej tej num. Qhov ntawd thiaj li yog ib qho yuav zoo siv rau Vajtswv xwb. Qhov ntawd yog tus control koj ces yog phau ntawv no ntag, yog Vajtswv phau ntawv no ntag. The Bible is actually controlling you, and the Bible is actually guiding you. And you read the Bible, and you will be able to know and understand. Qhov ntawd yog ib qho uas peb thiaj li yuav ua tau. Es yog thaum peb, thaum qhov uas Vaj Lug Kub hais tias know my thought no mas yog qhov conditional nyob rau hauv na. It is for acceptable to God or not. Hais tias qhov ntawm ntawd mas yog ua li ntawd yus puas zoo txaus thiab. Yog hais tias yus zoo txaus, Vajtswv mas Vajtswv yeej paub tias hauv peb lub neej mas peb yeej tsis perfect li os, nco ntsoov. Qhov acceptable mas it's a level hais tias it's okay for me. Kuv coj los qias qias neeg li koj los kuv coj los kuv mam li ntxuav yeej tseem zoo thiab. Qhov acceptable rau nej yog zoo li cas? Kuv muaj ib tug cousin nws rau teb chaws Nplog ces nws coj ib txoj saw los thiab, ces mus da da dej na has, txoj saw cia li poob rau hauv qhov niag uas qias neeg hauv lawm. Ces nkawd ob kwv tij yuav tsum tau daus lub niag uas septic tank dauj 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 mas nws mus nrhiav tau txoj sia los, es mas coj mus txuav. Yog hais tias tsis yog txoj sia los ne, lawv puas daum? No, lawv tsis daum. Qhov acceptable rau Vajtswv mas koj yuav tsum tsim txiaj ib yam li txoj sia rau nws tus Tswv, es nws thiaj kam mus muab koj los, es nws thiaj kam muab rau koj ntxuav dua mam li coj los coj. Yog tsis li ntawd ces nws tsis kam li lawm. Yog koj yog ib qho nyuag ntawv lossis yog ib qho nyuag khoom tsis muaj nqis poob rau hauv lawm ces forget. Ntawd yog it's not acceptable. Cov ntseeg sawv daws, yog qhov peb yuav kom hais tias Vajtswv paub peb txoj kev xav es acceptable rau Vajtswv lawm, Vajtswv paub peb qhov kev xav hais tias peb do according to his will lawm no ces qhov ntawd yog ib qho acceptable. Yog peb paub hais tias peb yog ib qho uas follow the Bible, the direction of the Bible no ces yog qhov ntawd yog ib qho thiaj li acceptable rau peb. Yog peb tsis muaj qhov ntawd rau peb lub neej, you better work on your way in a way that acceptable rau Vajtswv. Thaum peb ua peb qhov work ntawd, peb mus rau step ntawd tag lawm ces peb mam li be able to the step, healing step. Nej nco qab, thaum peb mus Vajtswv exam peb tas, Vajtswv paub peb tej problem tas, peb kam peb tej problem rau Vajtswv solve tas, peb willing to open our heart rau Vajtswv los mus nrog peb nyob rau peb lub neej lawm, es thaum ntawd mas Vajtswv mam los es healing step mam li muaj nyob rau koj lub neej, tshwm qhov zoo zuj zus, zoo zuj zus los tuaj. Zaj uas peb tham no, nej cib txhia uas ua kev cai raus dej es zoo siab los caum Tswv Yexus qab, nej yeej paub tseeb tseeb tias kuv tham txog Vajtswv. Tiam sis yog nej ib txhia uas yog cov uas lam tuaj church xwb, cov uas lam ua kev cai raus dej xwb, nej yeej tsis paub hais tias kuv tham txog dab tsi. Yog li ntawd, thaum qhov healing step ntawm no mas koj yog ib qho turning point. Koj mam li los mus tig los mus rau Vajtswv, koj mam li los mus thov li uas no tus yawm no hais tias, then lead me on the everlasting path. Qhov thaum kawg kiag tias, yog li ntawd ces tus Tswv, koj coj kuv na, koj coj kuv mus rau qhov kav mus ib txhis ib txhis qhov zoo xwb. Es koj yuav kom nws lead koj mus rau everlasting no ces tus Tswv yog koj twb txog qhov turning point lawm, koj twb realize koj qhov problem lawm, koj paub hais tias koj muaj problem nyob rau koj lawm. I'm doing wrong. Koj twb paub tig lawm, koj twb realize lawm, koj thiaj li pray the prayer hais tias, I want to follow you, Lord. Es koj thiaj li paub qhov ntawd, koj thiaj li qhov ntawd. Ces qhov ntawd koj mam li maj mam caum Vajtswv qab, maj mam mus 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 zuj zus. Ces thaum ntawd ces koj thiaj li do the right thing on earth. Koj mam li ua yam uas right thing with God no, tsis yog right thing with man no. Ok, neb cov ko yog kuv nug nej txhua tus, ua tias koj puas tau ua txhaum li? Neb yog tias no, I do the right thing no tias. Tiam sis it's not right thing, just right thing with man, not with God. Kuv tham txog thaum uas koj paub Vajtswv qhov neej siab, koj lees koj txoj kev txhaum, koj zoo siab los ua nrog Vajtswv caum Vajtswv qab lawm, thaum lub sij hawm ntawd los, thaum ntawd koj thiaj li ua haum Vajtswv siab. Koj mam txaus siab caum Vajtswv qab, qhov ntawd thiaj yog ib yam uas koj thiaj li do the right thing with God on earth. Ces thaum koj tau qhov ntawd nyob rau hauv lub ntiaj teb lawm, Vajtswv kho koj tej teeb meem ntawd zoo lawm, koj tsis muaj teeb meem ntxiv lawm, koj thiaj li tau txais qhov koob hmoov uas yog yav tom ntej no mus rau Vajtswv lub teb chaws in heaven. Yog the life, the eternal life in heaven, koj thiaj li tau qhov ntawd. Yog koj tsis kho koj tej teeb meem ntawd, yog hauv koj lub siab koj tseem yog do the right thing in man xwb, tias kuv tus phooj ywg no mas kuv hlub dua Vajtswv ces kuv tseem mus rau kuv tus phooj ywg xwb, lossis kuv tus poj niam no nws txib kuv, kuv tseem mus rau kuv tus poj niam no, lossis kuv niam thiab kuv txiv no Yog qhov zoo thiab qhov tseem ceeb tshaj rau kuv tsis yog Vajtswv no ces qhov ntawd koj yuav tsum tau kho. Vajtswv txoj lus Vajtswv hais tias yog koj hlub koj niam koj txiv koj kwv koj tij koj tej phooj tej ywg tshaj li koj hlub kuv ces tsis tsim nyog ua kuv tug li. Koj yeej tsis tsim nyog ua kuv tug li. That is the bottom line. Vajtswv txoj lus yeej qhia rau koj. Yog li ntawd, yog ib yam uas peb yuav kho rau peb qhov mob, peb yuav tsum cia Vajtswv tshuaj. Vajtswv tshuaj peb tas, Vajtswv qhia rau peb, Vajtswv qhia rau peb tas lawm mas peb qhov healing ntawd nws yuav zoo zuj zus thiab yuav los sustain ntawd zoo zuj zus. Cov ntseeg sawv daws, qhov kawg no kuv xav kom peb to taub ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 2 nqe 13 e ntawd hais txog no tias, I know your works and where you dwell, where the Satan throne is. Hais tias kuv yeej paub koj tej hauj lwm, hais tias koj nyob rau qhov twg, koj tab tom nyob rau qhov twg, koj nyob rau ruam twg. Kuv tus kheej no kuv yeej paub txog tias Ntxwg Nyoog nyob qhov twg, Ntxwg Nyoog zaum qhov twg li. Ua cas Vajtswv thiaj tsis paub koj? Hnub no peb kawm txog peb lub siab, peb yog ib tug neeg hluas nkauj siab phem, ntxias kom tau txiv yuav xwb. Nej puas paub tus hluas nkauj uas kuv tham no? Tus niag hluas nkauj ntawd mas nws toog lag toog lag no tuaj lawm mas nws mam li sawv tsees tso tsuag ib ce tias niam yuav ua dab tsi. Ntawd yog niag hluas nkauj siab phem. Koj thiab kuv peb lub siab yog phem, peb lam ntxias tau mus Vajtswv lub teb chaws xwb. Tiam sis phem li koj thiab kuv peb, es peb tsis hloov peb tiag tiag, Vajtswv yeej tsis kam yuav koj, rau qhov Vajtswv twb tuaj nyas nyiag pom koj lawm. Vajtswv yeej tsis kam yuav koj. Vajtswv paub hais tias zoo li koj mus txog Vajtswv lub teb chaws mas cov nyiaj cov kub saud uas yog cov puag hauv av ntawd koj yuav mus muab nyiag los ua koj tug, los puag hauv koj lub tsev tias kuv yuav coj qhov no mus rau kuv niam, qhov no rau kuv txiv. Koj yuav ua li ntawd, Vajtswv thiaj tsis kam yuav koj, Vajtswv thiaj tuaj nyiag pom koj lub niag siab phem. Es hnub no peb kawm txog zaj ntawd yog qhia txog peb yog niag poj niam siab phem uas ntxias txiv yuav ntawd xwb. Nej nco, Vaj Lug Kub yeej actually tham txog tias the bride is the church, the groom will be the Lord Jesus Christ. Tswv Yexus yuav yog tus nraug vauv, Tswv Yexus yuav los yuav tus nkauj nyab. Es koj yog tus nkauj nyab uas siab phem, koj yeej tsis tau tus nraug vauv zoo. Ntshe koj yuav tau ib tug niag nraug vauv nyob tom lub taw xwb. Qhov ntawd yog qhov peb yuav tsum tau thim xav, peb yuav tsum tau kho peb tus kheej kom zoo, es peb thiaj yog tus neeg Vajtswv paub txhua tsav txhua yam rau koj xav thiab kuv xav. Peb tsis tas yuav aim, peb tsis tas yuav lam ua. Yog peb hais tias peb tsis xav ua, you better not do it and go straight to the hell. Yog hais tias peb yeej xav tias peb yeej yuav ua rau raws Vajtswv qab, peb siv zog me ntsis es commit thiab thov Vajtswv zam txim rau peb es kom peb mus rau Vajtswv teb chaws xwb. Qhov ntawd yog ib qho zoo rau peb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau Vajtswv txoj lus hnub no, kom Vajtswv txoj lus peb nco tau thiab coj mus pab peb lub neej, coj mus kho rau peb lub neej, kom peb lub neej yog yuav txawj tawg paj txi txiv, yog ua muab apply lossis ua ib qho application nyob rau peb lub neej. Kuv hais lub neej tsis yog peb cov muaj niam, poj niam thiab poj txiv, lub neej yog nej muaj nej lub neej, your own world. Make the word of God live in you in a step that you are willing to until you turn. Let's pray. Peb thov Vajtswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Yus yog yeej paub hais tias koj txoj lus mas yuav hnyav rau peb heev, vim rau qhov peb yog neeg phem neeg phem. Yus yeej paub hais tias peb yeej zoo tsis txaus rau koj siv, peb yog cov neeg uas tsis tsim txiaj rau koj xwb. Tiam sis Vajtswv, txawm yog li ntawd los xij, koj tus tub tau los mus cawm peb hauv ntiaj teb yog vim koj txoj kev hlub. Es thov kom koj pub kom peb to taub es peb txawj tig los mus caum koj qab, peb ua tej yam kom acceptable rau koj, kom zoo rau koj siv, es kom zoo phim mus nyob koj lub teb chaws ib hnub tom ntej. Tus Tswv, Cov uas tsis xav txog lawv tus kheej hnub no los kom lawv tig los xav txog tias twb txog lub caij lub nyoog lawm tiag tiag koj twb yuav rov los mus ntiaj teb. Es tsam ib ntsis muaj ib hnub yuav lig, es yus siv yus lub sij hawm tuaj mus tshawj es nkim dawb dawb xwb, es yus twb tsis ua tiag tiag. Kom peb to taub, es peb realize txog li ntawd, es peb tau ua dab tsi rau tiag tiag kom muaj credit rau ntawm koj, kom yog ib yam peb invest peb qhov future rau koj lub teb chaws uas yog the kingdom of heaven. Es tsis txhob cia peb poob ib tug no mus rau hauv dab tuag teb lossis Ntxwg Nyoog lub teb chaws Vajtswv. Peb ua koj tsaug es koj tso koj tus tub uas yog tus tub dawb huv los ua tus nraug rau, es kom peb txhua tus tau txais koj txoj koob txoj hmoov los ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe. Amees.